Vawizan hai zuk hril ding tak chu, ringna hi tu siem am a na ti hi. Ringna inthawkin fe nawk ei ta, a dang a hril nawk ei ta. Chu chun puitling tieng pan ei ti ti khan lut nawk ei ta. Chu chun Lalpa in mi a siem ta hai chu ringna mi siem hai an nghet zie ti nawk ei, ei nghet zie le, ei nghet zie nawk ei. Ei nghet zie nghet naw lei pui hi naw. Mi ṭhen tak tak an chu, an bo, pakhat dam an hmu ngai kan ni dam ka chu an bo lo kan ti chu. Amiruokchu vawizan hin ei nghet zie hai pui ka hril ding a nih. Mi malsawmtu, ringna mi petu, Lalpa Isu. Hallelujah. Pathien thu hi hung ting ka ti. Mi pa kawngpui thar rak naw a, ana chu hang. I lo en nuom chun. Hebrai bung 12-na chang 2. Ang ti mi. Chang 3 chen. Isu, ei ringna mi siem pektu, mi siem pektu le mi sukfamkimtu tieng hi en zingin, ama a chun a hmaa hlimna um lei chun, muolphona chu ngainepin, cross-a chun a tuor a. Pathien lalṭhungpha chang tieng chun hang inthung a. In hung sawl a, in thlarau tieng a hung chau naw a nih. Misuolhai theidana nasa tak tuor muolsuotu tieng kha ngaituo. Lalpan a thu malsawm raw se. Ṭawngṭaina. Hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, Lalpa. Nang a zarin aw Lalpa, zani hai hun lawmum tak el sai ser ko, ko kanan ni. Zani zan kan so tieng PCI tieng hin khawm a. A vawn chawlni zan tieng a chun EFCI kohran laia Lalpa i nei khawm nawk a. Ti hei en chun a ropui ti aw, hallelujah. Anmani a dan an nei lo tum sa. Ropui kei ti ve lawm kei ti. Khawsung um dan an thiem a. Kohran um dan khawm an thiem an ti. Hi lai takin malsawmna ngei an ta ti hi. Lo thei lo in kei ti. Hi leiin malsawmna tlak a. Pawl ni hai chu pawl khata lungsietna. Lalpa chu lei chun lawmthu ei hung pei ti. Ringna a chun an fakin chan si a. Chu Lalpa pawl ni thil ni nan fak chan ni thil suk tang lei ni. Ropuina ni ta raw se. Ni chanchin ṭha kan hril dangin Lalpa nangma ni sang puina. Sip li tak thei nang ko ni malsawm. Ni ropuina ring tin Lalpa ni su ring tin. Amen. Lai hei zuk tiem chun Isu ei ringna siemtu le mi sukfamkimtu tieng en zingin ama chun a hmaa hlimna um lei chun muolphona chu a ngainep a, cross-a chun a tuor a. Isu hi ei ringna mi siem pektu. Lalpa Isu mi hmangaina hi dang hril nawk ka ti tawi ti. Lalpa Isu mi hmangaina hi a mak de aw ka ti chu. Lalpa mi hmangaina rapthlak zie hi ka ngaituo a. Hla phuoktu'n an hril nekin mi hmangai, Isu mi hmangaina, hmangaina hril seng lo a ta. Kei khawm ka zuk ngaituo a, hmangaina hril seng lo hi. Pansak pa le panthlang pa suol an rawihai le ngaidam inla maw. Ei khu a laia mihai chun an fu nawk ui kha an la ti ran ding. An la ti ran ding, an fu nawk an la ti ran ding. Mihriem ngaidam a ni a nih. Maw. Pathien ngaidamna ruok chu a kohran ngaidan khawm a lak ṭhak nawh. Thil thaw suol lei khan chu kohran le khawtlang ngaidan kha la lak ding. Lalpa ruok chun chu ei ngaidan a lak la ti lo a mi ngaidam pui chu ti rawh. Pathien hi a thienghlim e, a thienghlim e ti maw. A thienghlimna tawi tein hang hril nawk ei tih. Pathien hi chu thienghlim a nih. Eini kuo ei thienghlim naw lei. Kha pa khawm kha ei thienghlim naw lei chu. Mi'n an ngaidam ta ta, a tak a ni dim a naw dim, an la ti ran ding. A ngaidam pa khawm pui khan tak takin dam lo khan mi ngaidan an hawi naw ni e ti hin a ngaidam khawm a ni el thei. A thienghlim naw zie chu. Lalpa pui chu a thienghlim a ni lei. Thienghlimin a ngai tawp. Zakai kha ei hang en a. Lalpa Isu lo hmu chak em em an chu. Ana chu mihai khan an lo ngaidan chun Zakai chu mi suol a nih ti Pharisai hai khawm an lo en dan. Mi dang dang khawmin ngaituo an ti, Sadukai khawm ti an ti e ka ring danin. A dang dang khawm khun ti an ti, mi hlep ruon an ta, a tu khawmin thiem inchangtir naw ni hai. Ana chu Lalpa Isun Zakai hung ṭum rawh. Ei ina ka tlung ding a nih. Zan buoi fak ding a nih ina. Zakai ina chun sandamna tlung der ta. Lalpan suolin a ngai ṭhak. A thienghlim ama kha. Hi tieng kha lo inhnawk sien la khawm a thienghlimin a ngai tawp. Hallelujah. Ama la zuk en nuom a, Isu a hmu nuom leiin Lalpa malsawmna dawng a, ama ngei chu ngaidamin a um tawp. Mak ka ti de aw, Pathien thienghlim zie hi. A zakuo an thieng an nawh. Puon silhai an thieng an nawh. A lungril hi an thieng a nih. Suol kawp der lo a nih, mi ṭhen tam tak chun ei hang piengthar khawm kui hi naw. Lalpa kuoin mi ngaidam zo tak tak dim ti hi. Ei hang porchet zie chu. Kum khat kum hni hai a thaw tak thei dim a nih. Ka piengthar a ti a chu kum thum kum li hai fe thei dim a nih. Ei ti chu. Ei suol zie chu inkhina hmawl ei lak ngai. Lalpa chun inkhina hmawl nei lovin tu khawm ama ring taphawt chu muolpho naw ni hai ti zie khan. Hallelujah. A thienghlimna a nih. Hmangaina thienghlim a nei ni Lalpa Isu. Mi suolhai hi hmangaina thienghlim taka ama chun a mi ngaidam a nih ti kha eini ngeiin ei hriet ka ring. Maw, sandam dan hriet hai khan in ti. Nangni ngeiin hriet in ti. Lalpa chu thlarau a nih, a chibai bukhai, tuhai chun thlarau le ti tak zetin an buk ding a nih. Thlarau le ti tak zeta ei buk chun Lalpa kuoma ei thiem chang zie an lang. Chu chu maw khawvelin thiem naw mi inchangtir ding. Thiem inchangtirtu chu tirko Paula Krista ni si a ti sa te. Hallelujah. Thiem ei chang ta si chun tuhin Lalpa tienga inthoka thiem chang ei ni hi. Ieng am i thiem nawna ka la en zing ding. Ka lungril a thienghlim naw chun i thienghlim nawna ka la en zing ding chen. Chu kei ka thienghlim naw lei a nih. A ni a ruk ruk pa kha naw mani piengthar an ti a chu e. Khang kha ni thei ta lo. Krista chun thienghlima hang ruot ta kha einin thienghlim loa ei ruot leiin mi ei suksiet nawk hlak a nih. Chu lai tak chu ka zuk hril chak met nawk na. Mi suksietu chu tu am? A kohran mi ni naw le, khawsung mihai. Thiem changa ngaituopui lo chu a piengthar a ei lawmpui thei der naw, a mak ka ti. Maw. A ṭhen lem chu naupa mani, naunu mani, mihai an piengthar a lawmpui ṭhak lo hi mani aw. Amani mimala thiem inchang piengthar tho si. Mi piengthar lawm thei lo. A la thim maw ti ro. A la vawm a ni, a hang a la um. Mi piengthar lawm thei lo kui chu aw, mi lungsiet um a ni ma ku kha. A la thienghlim naw. Lalpa chun a mi ngai dan hi thienghlim tawpin a mi ngai ta a, thiem naw changin a mi en ta naw a nih Krista zarin. Hallelujah! Ei ringna siemtu chu Krista na cross-a inthokin ringna mi siem pek. Aw Pa, anni ngaidam rawh. Kei sandam kan chang ni lo a. Ngaidam rawh ni mi ti ta kha te kha ka ringna. Kha ni khan ringna kha Isu Krista inthoka suokin. Aw Pa, anni hi ngaidam rawh ti kui ka tlung ta. He. Kha lai ta kha Krista na mi siem pek tu a nih. Ei thlarau tieng dam, ei taksa tieng dam, rinumna inthokin dam, lungril sawlna inthokin dam, ei hung sawl pha khawmin hi a hnuoia ziek hi. Ei hung sawl chang khawmin in hung sawl a, in hung chau nawna dingin. Maw, in hung sawl a, in hung chau nawna dingin. In thlarau tieng a hung chau nawna dingin. Misuolhai theidana nasa tak tuor mual suotu tieng kha ngaituo ro. Hallelujah. Hallelujah. Ka ngaituo ding chu Abraham kha ngaituo ro ti tlat naw hin. Maw. Isu tieng kha en inla ei ngaituo zawk ding a nih. I hung chau pha khawmin i hlu a, i hung chau nawna dingin i hung sawl changhai khawm Krista kha i en ding a nih. Ṭhalaihai. Maw. Chu chun Lalpan a lawm ding cheu. A san chu Isu tieng i en tlat leiin Lalpa Isun a lawm ding che a nih. Hallelujah! Nuhai khawm Isu tieng en ei tiu, Lalpa Isun a lawm ding che a nih. Pahai khawm Isu tieng en ei tiu a, ṭhalaihai khawm. In hung chau a, in hung sawl el khawma. Misuolhai leia theidana nasa tak tuortu kha Lal Isu a nih. Ka ta ding khawm theidana nasa tak tuortu kha ngaituo ro. Chu chu ei hung chau nawna ding, ei hmalakna ding. Chu chu ni ka hril nuom chu vawizanin. Maw. Chuleiin chun mi ṭhen tam tak hin iengtin am aw, kum khat ka la hmang ding, kum hni ka hmang ding, ka dam sungin ka hmang ding, hang en in ta. In pik el ding a nih. Kum 8 ka ni lai khan chu chu lo en lang chu ka buoi se tawp. Lal Isu tieng ka en a nih. Hallelujah. Pasianin iem a thaw thei ding, i nu pa pa kuom iem ka thaw thei ding. Kei ka en loin Krista tieng ka en a nih. Krista chu hrat tak a nih. Mithi kul kawtkhar khawmin iengkhawm a ngam naw a nih. Isu chu. Chu chu lei chun ama tieng chu ka en hlak. Thupui pakhatna chu hang ṭan nawk ei tiu kha khan hang zo fa te ta. Chun ei hung puitlingna chu tawite hung hril nawk ka tih. Ei lo en nawk dingin Hebrai bung 6-na. Hebrai bung 6-na. Chang 2-na inthokin tiem ka tih. Chang 2-na le chang 3-na chau hin hril ei tih. Chang 1-a inthokin. Chuongchun Krista thubul hril ta lovin puitling tieng pan ei tiu. Lungphum chu phum nawk ta lovin, simna dam, Pathien tieng ringna dam, baptisma hai le kut innghatna le mithi tho nawkna le chatuona rorelna kawng thu chu inchikna chu lungphum chu Pathienin rem a ti chun chu chu thaw ngei ei tih. Krista thubul hril ta lovin. Mi ṭhen hi chu thubul a khin um zing el. Lalpa Isun ngaidamna a siem hi en ta lovin, dan a inthoka thiem chang ding hi en zing hlak Krista thubul a ni chu. Thu chu Pathien a nih. A tirin thu a um a, thu chu Pathien a nih. Thu chu dan a hung um. Krista thubul kha hril lovin, puitling tieng ei pan chun Isu Krista tuorna, hallelujah. Isu Krista tuorna, ama tuorna inthokin mual suokna ei ni zie. Hi lai hin la zuk hril ei tiu. Rom bung 6-na zuk en nawk ei tiu. Hi lai khan baptisma dam a ti leiin baptisma thu kha zuk en ei tiu. Tho nawkna dam a ti leiin. Kulpi pa dawng kong suok khawm mi awi maw ṭhak naw ro aw chu lama chun. Rom bung 6-na chang 3-na hi en ei tiu. Eini laia Isu Krista baptisma a changhai po chu a thina a baptisma ei um ti hi in hriet naw maw? Chuleiin a thina baptisma ei changin a kuoma phumin ei um ve a, Pa ropuinain mithi laia inthokin Krista a keitho ang khan eini khawm hringna thara ei um theina dingin. Tulai tak chu chi terek, chi te, ṭhalai hai khawm la ngaina in ri naw thei. Krista, Lalpa Isu Krista kha baptisma um ni khan Johanin a baptisma khan, baptisma hang chang char khan phumin a um a, phuma hang um char a, a hang tho char leiin ruolin vana an hawng a ni kha. Chu chun vana an hawng ta a, kha lai khan vana an hawng a, van chawng en chun vana inthokin Thlarau Thienghlim chu hung a, hi hi ka naupa dit tak, ka i lawm bek bek, tiin a hung hril a ni kha. Chu chu laia chun kha khan iem a na entir tak chu Isu Krista a thi a tho nawk ding a ni entir a nih. Eini tienga ang hril ta ngei tiu. Eini tienga Isu Krista zarin baptisma nei um ta, hallelujah. A thina inṭawmpui dingin pastor haiin baptisma an din changtir an ta hi, hallelujah. Eini chu phuma phum an lovin a thi a thi mi kai chang a na. Kha baptisma ei changna inthok khan eini hi, eini khawm ei thi a ei tho nawk ding ti inchikna ni hi. Lalpa Isu Krista kha a thi a tho nawk. Eini khawm ei thi a ei tho nawk ding a nih. Chu chu lei chun hi thina inthoka ei tho nawk ding a nih ti hi Krista chun chieng a nih. Chuleiin chun ṭhalaihai, nangni khawmin nuhai, pahai, ei thina khi Krista leiin ei thipuina chu hi baptisma hi a nih. Hi baptisma bawk ei thopuina ding ti inchikna Krista inthokin a mi pek. Hai chu a hmangaihai hi a mi pek tawl a ni hi. Hi hi zirtirhai chun an thaw dinga fe unla, hnam tin lai chanchin ṭha va hril ro. Chuong ang chun inchuktir unla, thu an pawm chun Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin hung baptis ro. Thu ka i pek po po cheu zawm dingin inchuktir ro. Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin baptisma ei chang ta. Chu chu ni si chun hi baptisma hin ieng ieng am a thaw a? Hi baptisma hin Mathai, Chanchin Ṭha Mathai khan bung 11 vela khan chang 30 vel man ta kha. Hieng hin a hril a nih. A thil thuai chu ei hung hril pei ding. Chawngzawng sang tam tak nekin in hlu lem si a. In samzaihai chen khawm tiemin in sawn naw a ti ni kha. In samzaihai chen khawm tiemin in sawn naw. Chu chu a ni chun baptisma le khi ni hi sam hi samzaia tiema um ta chu. Chuong a ni si chun ramhuoihaiin an mi thaw thei ding am a ni maw? Chu lai ei ṭi nawna dinga ka la zuk hril nawk a ni chu. Annawleh thlahrânghaiin an mi la sawisak thei ding am a ni? Annawleh kauhaiin an mi la kau thei ding am a ni? Hi inchikna khi Krista a inthawk a ni ta leiin a ropui lem leiin iengkhawm thaw thei nei ta nawh. In en nuom chun Johan bung 14-na chang 30 khan tiem unla. Khawvel lal chu hung ding a nih. Nisienlakhawm iengkhawm ama chun thaw theina ka pek ta nawh ti. A pek ta nawh. Thaw theina pek ta naw leiin a mihai hi a mi hmangai ka zuk ti nuom le ka zuk hril a. Hallelujah. Hallelujah, Lalpan ropuina chang raw se. Chuleiin chun ama mihai ei ni ta a, hi lai takin ama mihai ei chingna chun chu. Chuleiin chun ramhuoi ka ṭi ding am a ni? Ṭi lo ve, Krista nau ka ni ta, ka piengthar ni a inthawkin. Mi ṭhen ṭhen chun chu dawi dam. Tu tu mani ṭawngṭai hlawtling an ti a, an khawhri na thaw che ni khan ti a. An nat pek a khawhri na thaw che chu chu. Kawin a thaw che ni ti a kha. Ṭi um naw ni, khel an hril a ni kha. Zawlnei tak an ni nawh. Lalpa ta an ni nawh. Annihai chu Lalpa ta an ni nawh. Lalpa in khawvel hnem dingin a hung a nih. Hallelujah. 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 Lu dei ta ka lam vang vang ta aw. Johan bung 14-na. Fahrain fesan naw ning cheu. In kuoma hung nawk ka tih. Sawt naw te hnungin khawvelin mi hmu nawk ta naw. Nisienlakhawm nangni chun mi hmu in tih. Hallelujah. Amen. Kei ka hring leiin nangni khawm hring in tih. Hallelujah. Chu nia chun kei Paa ka um dam, nangni keima in um dam, kei nangni a ka um dam, mi hre tang in tih. Tukhawm ka thupekhai neia zawm chu a mi hmangaitu a nih. Tukhawm a mi hmangai chu ka Pain hmangai a tih, kei khawm ama chu hmangai ka tih. A kuoma inlar rawp ka tih. Chu lai chu ka zuk dit lei a nih. A kuoma inlar rawp ka tih, fahrain fesan naw ning cheu. Hei ha, a tlang a lang tiem nawk ei tiu. Chang 27-na khan, Thlamuongna ka mak pek cheu hi, khawvelin a pek ang cheuin ka pek naw cheu hi. In lungril lungin zing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Lalpan a thu ropui malsawm nawk raw se. A rai mi fesan ta naw ni. He, fahra mi fesan lai khan maw. Piengthar lova ka lo um kha, fahra a um ka lo. A mi umpuitu um lo chu. Ka lung a sen khawm le pawng tak takin ka lung hi hieng na pawng naw a chu. E chan cham tu ka ri a na chu pawng a ni. Lalpa mi en sien chu chu. A hmel se tawp a ding um chu ri le ti ka ti. Ka khatin kan ṭan naw le tun mi ṭan tang an ta. Mi ni ṭha naw ti chu iengtika ka ṭha naw mani. Iengtik dar vela, chawhma tieng mani chawhnu tieng hril rawh. Kut chal ka va, hril rawh, hril tieng naw chu nen bawr el. Chu chu kan ti tak tak ren naw ka baw ding che ni ta. Ai hei, baw la maw. Chu chu le thu chieng ei hriet bak a chu ei lungawi lo chu. Amiruokchu Lalpa'n fahra ei fesan naw ding che ti pe lo ta lo, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lalpa'n thlemna ka tuok khawm khun mi fesan ta naw fahrain. Rinum ka tuok khawmin fahra mi fesan ta naw. Ṭamna le saruok ka tuok khawmin fahra mi fesan ta naw. Hallelujah. Ka pasie lai am khawm khun chu lo pasie ta ka ang um khawm khun Lalpa'n mi fesan naw. Ka ngaituo a. Bu suong dingin nei lo. Ni hni kan bu ngheina ta. Ni hni kan bu nghei a. Kei la kha ka piengthar kan ti. Ni hni fa ta lo. Ka pa hai po po la kan khawsik pang an zal vawng ka sangnu ka hnuoi la nu hi. Ama chu dam a. Keini unau chau kha kan dam ta si. Ni hni bu nghei ni ta a. A zuk inchawkna ding khawm zuk ngaituo dan khawm um ta lo. Chu chu, an khawsikna chu kar khat a liem ta a, a kar nawkna kha kan ṭan a ni thaw le ni vel hung kai. Chu chun chu kan tlasam em em a, tlangval te lak ka ni ta nghal bawk si. A pu chun an naw le nangni hi in tlasam a. Hienga in tlasam si chun thaw ro, tieng va tuk ei ti va, tieng va zawr ei ta. I pu kha zuk ko ro ta, ka pu kha ka nu zuk ko va, hung ro, a ta zuk ko va. Ka pu khawm kan hril ngam ta naw ni chu. Ka ṭamna kha. Kan tlasamna kha. Ka piengthar hnung chun Lalpan hre raw se, mihai hre ta ngai naw. Hallelujah. Amen. Mi lunginsiettu Lalpa ka nei. Pakhat kan naw. Ka piengthar ni a thawn pahni kan ni ta chu. Lalpa le kan na. Tieng kan va tuk a. Ka pu hai chun 100 vel an tuk a, kei chu ka va zawng. Ka va zawng a, saipuiin mi lo kei hlak pei chu, sai lak chu. Sai hnung hnung kha ka zui a. Zani hai ang vel khan sai a fe a, chun saiin a duh tlat lei khan a lo fak pei a, maw Lalpa ka ti a, ka fe pei, fe pei a. Kei en le ka hmu ta thu te la. Ka ding ṭha ṭhawn tawp a, Lalpa, nangin mi ngaituo la. Ka pain tlak tieng khan en la, Daniel ṭawngṭaina chu tukver hawnga tlak tieng Jerusalem tieng hmain a ṭawngṭai. Hei ha. Ka pain tlak tieng mi enpui hlak a. Ṭawngṭai zo zai hin. Iem a ni ti beidawng tawk pha chun a ding ṭhu ṭhu a, tlak tieng mi nghatpui hlak. A ding ṭhu ṭhu a, kei khawmin, Aw, Daniel Pathien, kan Pathien, Abraham Pathien, Isaka Pathien, Jakob Pathien chu. Suokpa te hung en ta, ni hni bu fa ta lo fa ding kan nei, i kuoma ka hril zing, i hril zing a nih. Vawisun hin tieng chu kan zawng naw chun chu fak ding a um ta naw ding a na hi. Ka phienga hin bu khawm a hi um bek bek ta naw nih. Ka chau te ma kei chu hla tak hin fe thei naw ning a, hi tieng dawn ka hmu, hna ka hmu te. Va pan ka ta Lalpa. Chutaka chun ka ta dinga i ruot ang tak chun mi pel rawh ti hin ka hni a. Chu laia chun bel ding mi um nawh, inzakna ruok an ta. Kai pal tlang ngai ni lang chu aw, thusie khawm ka tuor el thei. Midanghai ang ni lang iem an mi ti ding. Chu nekin ka ngam tak mihai chu ka ngam si nawh. Lalpa chu ka inel tak chu ni si ka Pathien kha. Hallelujah! Amen, hallelujah. Midang ka nel nawh. Ka inel tak chu Isu Krista kha. Hmangaina sik Pathien ka lo nei fuk ta. Lalpa, mi ngai la aw, chuong ang chu ka ni ta a, ka ta. Lalpa chun a mi pek ta a. Tawng ruk ruka mi hi tlun 10 ni pali ka hmu chu. Amiruokchu kut chal ruol ruol a ni si, kut te ruol ruol dam a ni bawk. A khuo hal a la um nawk a, mei hi hal ang deuin a um. Kha kha. An nge, a lo innge am a ni, a khuo hal ei ti a. Kha kha lo um lei khan 24 char chun. 23 char an ta chu. Pakhat kha chu tiem bek bek thei ni lo, a nuom le mi tiem pek a ta, ta. Chu chu duli an ti chu, pakhata duli. A puhai chu chuong ang an hung zawng khan ka lawm aw. Hallelujah. Ka puon kha ngam ang ti kha kan fe a. I hmu a mi ang ti a. Chu lai chun ka lo ṭawngṭai lai tak a na. Lalpa, kan venga huonhai khan ka lo thaw ni sien la chu ka lei chawina dingin ruk che. Vawkchal fun ngai mi inthattir an ta. Nang rukin tlun 14 zet hi mi pek pui ki. Hi hi phurna ding hin ta hratna ka nei ta nawh. Ni hni bu hmei, zing tieng zan tieng fa lo. I khawm fak ding um bawk lo. Thil dang nei kan nei naw, nang chau hi nei ka nei che. Chuleiin i te mi pek lei khawmin lawmthu ka hril che, hallelujah ka ti ta chu. Chu lai tak chun puong a. Kha dang hi ṭawngṭai, ṭawngṭai, ṭawngṭai a mi ti a. Aw ve pu, Pathien mi pek kha na, thil tinreng iem ka hril ding, Isu mi pek ka lawm taluo a. Chu exam i hmu a ta, 24 vel. Hi lai khan i thaw bo mani dam khan i dap an ti. Aw, an ti, ti, ti raw se. Ka pu chun hriselna mi rau ding. Ani khu, kho hnuoia an zu zawng chu, kho tunga chung hung lo hung phur ding, ka phing ṭam le. Hi lai hin dap ka ta, Lalpa mi lunginsiet mi peng a ta. An hril nekin a mi hmangai. An hril nekin a mi hmangai Isu. A mi hmangaina hi hmangaina hril seng lo. Hmangaina hril seng lo, an hril nekin mi hmangai. Ka pu chun chu aw ti chau kha te kha hmu am ti naw ni. Kei chun Isu hmangaina chu 24 ni sien la khawm Lalpa Isu mi hmangaina ka hmu. Ṭawngṭaina inthokin Lalpa'n a mi pawm, Lalpa'n a mi biek pek ta. Hallelujah. Puhai chun a tam deu khan hung phur a, a sukin kan ngai phur hlak pei a. Lalpa lam suk a ring ngol khawm kang kei na khawm ka sawl ta lo ding a na. Phing a ṭam ta. Ka thlan a phul ngat ngat, Lalpa fak ding mi tir e, ka ta ka zuk fe pei, ka zuk fe pei a. Muat bul ka hmu a. A tuite ka kang lak a. Ka fak a, a bal chu a sukin kan tawl hlak pei a. Lalpa, hi lai kui muat lo sie naw, khing ang kui khi naw na, chang lo sie naw la chu. Fak ding bo a ka buoi se ding a na, nangin fak ding mi lo pek len, hallelujah. Lalpa lawmthu ka hril se. Amen, Lalpa ropuina chang raw se, hallelujah. Saruok ṭamna hai khu Lalpa'n a mi ṭam a ni, mi ṭam a. Chirna zawng lang chu Lalpa le kan inṭhel thei aw. Tirko Paula chun, iengkim in ta a ni, khawm kui chu ka ta a nih. Hallelujah. Khawm kui chu ka ta a nih. Ṭamna khawm kui kha ka ta a nih. Hrang hi ka ta a ni ta lo a ni chu. Lalpa mi lak pek ta maw. Inru khawm kha ka ta a ni ta lo a ni chu, ka tlaksam a chu. Isu kha ka ta a ni ta lo. Chu taka Lalpa kang hi chu. Fahra in fesan naw ning che, in kuoma um zing ka ti ti hi. Kan ruolnu pakhat chun ka pa thi laiin hi Bible chang kui hi a hlu bek bek lei hin aw ka pek che a nih ti ti a. Chu ni chun ka hriet tawk an ta chu. Lien hnem an tia tu khun, Muolhoi khun pasal nei a, pasal in thisan ta. A kut hai khawm hi khun a um ta. Chu nu chun a pa'n a thisan lai, fahra in fesan naw ning che, in kuoma um zing ka ti a ti. Lalpa chun fahra a mi zamsan naw hi tu am a na, Isu Krista Thlarau a nih. A tlang ang phak tang ka ti. Thlamuongna ka pek cheu, keima a thlamuongna khawvelin a pek ang cheu ka pek naw cheu. In lungril lunginzing zing naw raw se, ṭi khawm ṭi naw raw se. Thlamuongna hi Lalpa mi maksan pek a nih. Lalpa Isu Krista thlamuongna hi aw thlamuongna mak tak a nih. Khawvelin a pek chu an hausak po le an thlamuong a. Tlasam sien lai thlabarin an khek naw tak kha le. Ka piengthar lei am a ni, lo sawn an ti aw. Thlamuongna kha an lo nei lei kui khan fak ding an nei a. An hriet naw khawm a hel thei. Khawvelin a pek ang a pek naw hi. Hi lai tak hi aw. Piengtharhai sut dingin vawizan hi ka va dit te aw, ka ta ka hung chawi a nih. Lalpan ropuina chang raw se. Hallelujah. Lalpa Isu Krista chu thlan sakaia, a thlan thisen fara, Gethsemane huona ṭawngṭai lai khawmin Pa changtienga um ding hi hre zing a nih. Cross-a a tuor lai khawm khan Pa changtienga um ding kui hi hre zing a nih. Chu chu thlamuongna chu a nih. Thlamuongna mak tak khawvelin a pek thei naw. Lalpa Isu mi pek chu khawvelin a pek ang khan mi pek naw. Subject dang hang lut nawk ta ngei tiu maw. A chi te te bat bat in hang hril ei ti lai. Thlamuongna kui chu aw. Thlamuongna mak chu. Ei hlim lai khawm khan ei thlamuong a ni chu. Hallelujah, ta Lalpa inpak lai khawm ei kut ei ben lai khawm ei thlamuong a ni chu. Mihai mi dem lai khawm khan ei thlamuong a ni chu. Isu Krista thlamuongna hi thlamuongna mak tak a ni chu. Hei, Pasian ka hring naw ro an ti. Aw, ama kui kha hlim a na, hlim ta bai a ni kha. Thlamuong deu. Zie chu an thu hrim ti naw ro ta, kar khat ka sam tho tho ka ti. Ka thlamuong naw, naw, naw. Thlamuongna mak tak chu lai, chau chu thlangval hai khawm kan tuk ro ti lai ka thlamuong. Ka aw kan ṭha ta chu ka thlamuong. Amen. Thlamuongna mak tak hi ei chang dinga Lalpa mi pek a nih. Hallelujah. Amen. Lungngaina a thlamuongna. Ṭamna a thlamuongna. Sawisak mi, mi sawisak laia thlamuongna. Aw, piengthar. Nang khawm kui aw. I ringna chu, i ringna kha Kristan a pek che ni chu. Amen. Maw. Kristan a pek che ni chu. Krista thlamuongna ti nei. Hallelujah. Amen. Chu chu Krista thlamuongna kha nei pha chun. Hi khawvel ringumna mi ṭhe ding a ni ko ko la. Ṭamna a ni, sarungna a ni, rinumna a ni, chemjam a ni, ṭhe ding a ni. Te ve ve. Hei, hallelujah, amen. Lalpa ropui tak raw se. Chu thlamuongna chu vanin a hriet a nih. Chu thlamuongna chu vanin. Tlangval hai khawm ka hung tlangval pei a ka hung a ni aw. Ani hai tlangval ka ni a ni. Anu ve ko ko sa nunga lai a ni ti ka ni so. Kan buoi thak lo. Nang chu na buoi bik ni ngai. Chu ei vawisun, vawisun hi ngaituo ngei ti ei ringna hi. Ei ringna hi Lalpan fela mi ruotpui le ti ei mi si le si raw se. Hallelujah. Thil ding chan ti tu Krista le hi mi na mu le mi dem naw ni ha. An lo che bi raw se. An mi dem, an mi dem, an mi ta. An mi dem, an mi dem. Ko ke kala dem, kala dam pe, an mi dem, an mi dem. Are, an mi dem. An mi dem. An mi dem, ko mi dem, kala dam sung, kala dam sung, kala dam sung, kala dam sung. Maw. Tlai ṭha, tlai a ṭha ei ti a. Hmun hung de hol la hai pe an ro. Kuba hmun ro ba na ṭha se chu. Upa hai ṭhatna kui hmun hnung lai a nih. An thikna lai sawna. Piengthar khawm an hnawkna hai ka hung tawk po le an thing he mi thing. A ra khawm a thing. Insawkna hung thaw. Chu chu lei chun Isu mi hmangai. Hallelujah. Amen. Isu mi hmangai. Lal mi hrietpuia ringna ka nih. Hallelujah. Pasian ringna chu Lal hrieta ring ka nih. Nang khawm vawisun hin Lal hrieta ring, Lal hrieta piengthar ring. Lal hrieta piengthar ring. An khawm inzamsan thei ni lo. Lalpa kui. An khawm a zamsan thei. Mi kui a mi bur a ni. Ka ruol hai. An naw. Ka ruol ṭha pakhat pa chun. Du ka ta kei na, kun choi chak ba ta a. Nang chu rongbawltu i ni a, ni si na khawm. Ka fe ding an ta a, zuai hin turin chu inṭhe ta ngei ti. Inṭhe ta ding a na. Inṭhena ding le ni thaw mai ti. Arsa lo inzep tir ka ta zu so poi. Ti hung dawn tu te mu naw ni te. Ti thaw ta e. Pathumin an mi hang ti tak tak a. Ka ti a o ve. Ti lo ta. Arsa chu suk mi lo ta, ti le o, bu chu tek, ti le o, zu chu tek, ti le o, re bi sa ni, ta ni ko mi lo, kan lo suk ta. A ṭha chu. Chu chu, zui dawn mai ka ṭawngṭai ding a, ti lo ve ta. An buoi ta chu. Zui dawn mai ka ṭawngṭai ding a, mi ti na mi ti. In ti ti ta ni chu, in ti lo ve ṭawngṭai ding ta. Aw, chan an naw le maw. Ka chan an mi pek hai chu. Na ka ti to ta ka ko ti ni si ti ka tum so. Kong ko kong so ta. Pakhat nawk ka nei ta. A va pam te aw. Pam ka ti chu em ka kai ke ni mi pe la dawn a. Ka ai ai tui ka. Lalpa ngai a suol. Ka ai ai tui ka nu. Lalpa kuoma ka hringna ka pek zo ta, kop ka nei naw. Hallelujah! Amen. Original sin. A dang awm ta. A thaw dan um ta lo va. Ru kan ru ka khawma. Kop in nei lo chu. Spare nei lam chu ka buoi naw. Voi khat lai ka ki lai. Au, scooty in khala, scooty a khan mun thoi na ten ka ti kong kai ni. Patlan. Kha ra khala to. Ke chun, a ba ka. An lo buoi a. Ka pieng lai ti kan, o, kan un spare kue bi pe. Spare bo la ka ti be, te ka ti. Nang chu spare ye ye ka ya, ke ka bo ka bo, spare ni lo ka ya, to to kan chu. Suk cha. Chui, chui, spare bo ei hi. Amiruokchu pakhat ei nei, ka thlarau chau a nih. Ana chu Krista ke chun ral hne hai chauin an chang ding a nih. Chu chu lei chun, khi khi laia ral do ding chun, Lalpa Isu mi hmun a. Hallelujah. Vawisuna thawkin mi demna hai khawm in tawng ding aw ṭi naw ro. Lalpa lo ti. Thlamuongna ka mak pek cheu kha keima thlamuongna. Lalpan a pek ding cheu. Thusiem tur khawmin lawm deu deu ding. Ti naw ro. Iem a chang a ni va so so chun ti khawmin ti naw ro. Ieng chen ma fe lo ni ti khawmin ti naw ro. Lalpan a mi ṭhuoi ding a ni naw. Amen. Nang fe ding ni naw a, Lalpan a mi ṭhuoi ding a ni ka ti. Pakhat pan. Nang hi aw ieng chen mi fe lo en. Keiin ṭawngṭai le hi nga chen. Bieng ka um ṭina. E u, nang hi chu aw, thalai khawm lai na. Ṭhang na chu president a kan lo, kan lo ding chen a. Leader a kan lo ding chen a, leader hi. Leader hi chen kan dit ta lo a, hmun khawm lo ke, a poi te aw, ka ti le. A thaw ni ral te. I ti a ni hmusit, i lung a thisen khawm la fai lo naw. Lo, thisen kha. En ka ti che, en che na mai che, en ka ti che. Ne ro. Ka ti ta kan. I lung chen khawm mi en la, i hringna tawp chen khawm mi en la. Lalpa le kan fe a ni, ka ti che. A pa chu ka so chu a lung su ka tu. Chu phing chun ka ti a. A naw le. Lalpa ni ta zui kan zui a ni si. Lalpa Isu chun a ni chung chung ta. Mathai bung 12 kan maw. Nangni sin inring le phurrik ko pu pu hai ka kuoma hung ro. Kei chawl tir ka ti che. Ka ringkawl ban unla ka kuoma hung ro. Kei lungrila ngaisawm tak le thuhnuoirawl le ngaisawm tak ka nih. Chuongchun in thlarau ta ding chawlna hung. Ka chawlna ding kha ka ngaituo a, inngaisawm kha lo ni ta si, ka thlarau chawlna ding kha. Lalpa Isu zui ka nih, Isu hi an ngaisawm le kan ngaisawm. Ka hung a, ka mi ngaidam la. Ka hril suol a poi ti aw, i khawm naw chu. Kan zuk hril kher kher che a aw, kei chun kan buoi ka lo a, keini kan sawm em le. Mi sari chau chu. A lai ama hung ṭhang naw le, ama kha kan dik hlak a na. A mi ṭhuoi thiem si. Nang hung ṭhang naw le ka zuk ti tak. Mi ngaidam lo hung. Pathien hmingin ka ta ka ding ṭha ṭhaw, ka pa ke bula Lalpa ka thaw suol a ta. Chuleiin a ri chu kan ngah dan a em em. Amiruokchu chu a na naw, nanga tieng kan en i, i nang ni phur pek ve naw, ka ni che. Hi thu se tak khawm pui nangin mi phur pek le naw. Hallelujah. Ka ṭap pui Lalpa kuoma lawmthu ka hung hril chun. Aw ta ma. Ka lo ṭawng suol ni ngai ta. Lungsiet takin Isu hmingin ta ka ke kol ta. I ti hma dai khan aw, i ṭawng suol met ai maw ka ngaidam, ṭawng che Isu'n a ngaidam che. Hallelujah. Hallelujah. Inngaitlawm le inngaitlawm hi mi piengthar nei thaw hla tak a ni maw. Ei thai dawk tum na ni lai. Thai dawk naw ro. Ṭi naw ro. Lalpa le thang pe ni. Hallelujah. Ṭi naw ro, in kuoma ka um. Lalpa'n a ti, ṭi naw ro. Thlamuongna ka ma pek cheu, keima thlamuongna. Khawvelin a pek ang cheu ka pek naw cheu hi. Ei lungril lungzing naw raw se, ka lungril lungzing naw raw se ti. Ṭi khawm ṭi naw raw se ti. Isaia bung 11. Mi zuk ngaithiem met ro aw. Ka sawt met ka rel ding. Mi zuk ngaithiem met ro. Zawlnei Isai bung 41-na chang 10. Lungthieng ka nih. Ṭi naw ro, kei in kuoma ka um si a, lungzing naw ro, kei in Pathien ka ni si a. Sukhrat ka ti cheu a, a ni, ṭhangpui ka ti cheu. A ni, ka felna kut chang tiengin chelpui ka ti cheu. Ṭi naw ro. Kei in kuoma ka um si a. Ṭi naw ro, lungzing naw ro, ti pi Bible-in a tam ta lo. A mi hmangaihai hi chun ku chun a mi hril. Sasawn a mi rau ding a na. A mi rau ding pakhat lo um ta si maw. Lo ṭi ta la ringtu chu. Takin a mi rau ding. Ka zuom naw ta chu. Iengtin am ka thaw ding? Lalpa hmaa ka report ding. Lalpa, a mi titu ding pui chu aw, kei a ni ka ka. Ana chu nangin i hne thei a, ka lungzing le ni ko ka. Lalpan a hnepui ding che, hallelujah. I dam kum mai khawm pui iengtin am a ni khawm pui Lalpan a hnepui ding che. Mi dang hlang phung che khawmin hlang nan zon lovin. Lo ṭawk ṭawk ni sun ngai ṭawk. Chun i ringna chun suol that thal sawk thei che. Tuhin vawisun ni hi aw. Kei nunghak ka na, ka mualpho el ding a na, ti hung ti naw. Kei tlangval ka na, ka mualpho el ding ti chuong naw. Papui ka na, papui lai lai ka mualpho ding a na ti naw. Nupui ang ka mualpho ding ti naw, Isu zuitu ka mualpho mai. Lalpan mi ṭhangpui ding a nih. Hallelujah. Chuleiin chun ka ṭi naw. Lalpan mi ṭhangpui ding a nih. Ka tuor dai chi te le, ti le, ti le. In ringna a sukhrat a um na. Ti ko Paula chun hi hi a ti la, lung dan ko kang suk. Zirtirhai a chang na. Inṭhum khawm lum chu ni awm tak a nih. Rinum tam tak tuorin Pathien ram kei sung ding a nih a tiin an ringnahai ka suknghet a ti a. An ringna suknghetna chu zirtirhai kha a pui maw. Rinum tam tak tuorin Pathien ram kei sung ding a nih. Hallelujah. Lalpan mi ṭhangpui a. A tlai taka. A la deu ang hril ka ti, ma hulu ka fe lai khan, Seizawl te khan a. Chu lai chun ka ruolnu khawm pui hi, chu lai chu chu lan hnel an ti. Eini khawm ei lan hnel. Ei le kan kum 7-na khan ka lan hnel em em an ti. Chu chu, kei khawm ei lan hnel chu. Ka tun na ei le kei chu lai. Tang tang le. Ana chu chu kum se ka ko sa. 1965 kum ka pi ka na. 65 kum kan campaign nei a. Kha laia khan June thla a, June thla khan campaign kan fe a, campaign hung thaw a, chu chun piengthar thei lo min ka um a, December a vel laia piengthar thaw a. Chu ka min ka pui. Chu chu ka piengtharna a nih. Kha ka piengthar zoa Chanchin Ṭha Bible tak hai sierin ka fe a. Zu rui pakhat in a mi lo hmu a. Bible tak. Nang ni ni. Phalna bo ni ma ta ni. Chanchin Ṭha hi reng reng Bible tak sierin. Mi hung hlat tawk chu. A mi hrap tawpa chu. Pathien a hlap a ni lo, Lalpa ka ring leiin Lalpa hlap lem a nih. Amen. Tawpa. Kan tetna chun ka hner khi suok a hnuoia. Ngawina hi. Ka mit chun iengtin takin am ka hmu en a, cross ka nan lang. Ana chu iem a na tia. Ka ṭi naw Lalpa ni ti. Ka ṭi naw. Ka sem pangngai ka sem ni. Pathien thu ni. Lalpan a mi ṭhangpui ding a nih. Hallelujah. Chuleiin chun hi ei piengtharna hai aw. Tuorpui ngam Isu Krista nei ta ding le tuor le nei khom tuorpui ngam ei pieng nei Krista ta um raw se. Ei ringumna leiin thusie chen tuor khawpa ringum dingin. Rukru ta lo, mi hlem ta lo, hlepna le rukru hi Setan ta a nih. Setan ta hai chu Setan a ta an la ni phawt chun rukru thaw ngat ta, mi la hlem an tih. Chu chu Setan hi Bible-a en rawh, Rom bung, Johan bung 10 a khan a hrilna chun. Setan chu iem a thil thaw chu rukru le mi khel hlip hai pa a nih ti chu. Koi chu rukru ding ni, mi sem hlak zel, hlak sien la khom a thlu thei naw. Hlak sam lai khom kun iem a na ka ti thei naw reng reng. Setan a nih. Ei ringumna leiin vana khin lallukhum ei la khum ding a ni hi, Pathienin ropuina chang raw se. Chu hmaa ka piengthar hma poa ka lo ringumna hai ruok Lalpa hriet a ni naw. Amiruokchu ei piengthar nia inthokin Lalpa hrietpui ei ni ta. Chuleiin chun a vawizana piengthar hai po po. I piengtharna kha Krista hrietpui a nih. Tuma mi hriet, a mi hriet. Vawizan hin Lalpa chu a hung inlar pha. Peter chun lunginsietna mi hung chawi pek ding a nih ti chu. Lawm a um de aw ka ti a nih. Tuma mi hriet vawizan hin lawrkhawm khi ieng thaw lo ei la ṭi ding. Ka ṭi ta nawh. Ringna mi siem pektu chu Krista a nih. Ringna mi siem pektu le mi suk a nih. Hallelujah. Chuleiin Isu ka ring hi. Vantirkohai khom le ring naw thei maw, vantirkohai ngaisuo naw raw se, ngai naw se. Vantirkohai khom mi hrietpui naw a nih. Ka ringna chu tu mi hrietpui Isu Krista a nih. Isu Krista a hung pha khom kei iem ka ṭi ding chu. A vantirkohai laia mi ṭan ding tak pa in tu khom a mi inzapui naw chu kei khom inzapui naw ning. A vantirkohai hma khom, thil hmai hma khom inzapui naw ning ti lo ni ta na. Hallelujah. Ṭhangpui ka ti te ti hi Isu Krista a ti se na. Hallelujah. Lalpa Isu Krista hung ding a na. Ama chu ka ringna khom mi siem pek a, ama chu mi siem pek a. Tu mi ring a, Isu Krista. Isu ka ring leiin, harsatna khom hi tu mi ring a, Isu Krista ka ring. Wow. Isu ka ring, harsatna, nang mi ka ṭi naw che, Isu ka ring. Hlemna, Isu ka ring, nang ka ṭi naw che. Isu ka ring. Chuleiin chun Isu Krista, nang ka ring che, Isu ka ring. Te nan tu ta, Isu ring lo an, Isu ring pha chun, tlemna hung maw, Isu ka ring. Aw, tlemna Isu ka ring. Aw, tlemna Isu ka ring. Ka ring ring pha chun. Nunghak pakhat ka lunginsiet ti chu. Lekha run thaw ti. Nung thaw na. I hmangaina kha mi pe la ni. Ka hung ngen che, i hmangaina lungsiet takin i hmangaina kha mi hlan la ka ti a. Ka ngen che, lunginsietna ka hung ngen che. Ka en vang vang a. Lekha kha khang thawn nawk a kei chun. Hmangaina hi chu Lalpa ka pek zo ta a, ka nei naw, tu chu lungsietna char ka nei ta. Lungsietna khawmin dam sung chu ka umpui thei awm a maw. Hmangaina lo chu Lalpa ka pek ta, martar, martar. Lalpa ka pek ta, ka hmangai. Nang ta chu hmangaina ka nei ta, Isu ka pek awm ta. Hallelujah. Chuleiin chu vaisan tuin ama ringtuhaiin hmangaina hi pek zo ta. Aw. Ei submit zo an ta kha ti kha ni khan. Lai submit lo a mi ngaituo naw ro aw. Kha ni hai ṭawngṭaina kha thei hi ṭha naw lo, Lalpa kuoma lo in submit kha. Lalpa na thei hi submit. Nangin i Lalpa kha ni a kha ngaituo ka hringna ta na. I hringna kuoma lo submit ta. Lalpa in submit ta le. Chuleiin chun Isu ka ring. Thil iengkim khawm hung tlung sien la Isu ka ring. Harsatna hung tlung sien la khawm Isu ka ring. Buoina hung tlung sien la, ṭapna hung tlung sien la khawm Isu ka ring. Lalpan ropuina chang raw se. Chuleiin vawizan hin a piengtharhai, ni dang le khawm tam tak hril ding ei nei a. Holimna hin hang hril ding tam tak awm a nih. Chuleiin chun holim te hin vawizana ei thu hi chu ram tin lang khawmin ka hril. A san chu zan hi chi ka hun nei a, zan hi zan khawm khan ram tin ka hril a. Subject pakhatin ka hril a. Tam tak ka hril a. Chuleiin chun hi thu ka hril ta. Pathienin ropuina chang sien la, Lalpan ei thuhrilhai po po kha malsawm sien la, in rengin zinga chun ka fe nawk ding an ta, tawk chara tieng an fe nawk ding a na. Hla nawk le chanchin ṭha hril ma man rawngbawl a. Missionary ni lei missionary rawngbawl bawk a hung ka ta, damnawhai ta dingin ṭawngṭaipui ka ta, rawngbawlna hin eini khawm mi thlawp pei ta, eini khawm ei thlawp zing ding a ni ringna hin. Hmun khat eini midang an suok an nawm, eini naw a kei Krista inthawka suok ka na, nang khawm a thisena suok ve ve ni hi. Chuleiin chun Lalpa hmangaihai, Lalpa dawtlaihai, Lalpan in renga chunga thlamuongna ropui tak tlung raw se. Amen.